Em îro hatine xeta Zirgan û Til Temrê de di nava heft salan de şerekî dijwar li vê herêmê qewimî. Helbet hûn dizanin ku di encama vî şerî de bi dehan qurbanî çêbûn. Bi dehan gund wêran bûn. Piştî peymana 29 Çeleyê êdî rengên van gundên ser xeta Zirganê xelk niştecihên wê hêdî hêdî vedigerin. Lê binerin xetên li erdê ji bilî wêrankirina mal û milkên xelkê xetên sereke yên kehrebê tev de hatine xwarê. Ji ber derbeyên giran û êrişên ku li ser vê herêmê çêbûn, mal li ser malê nemaye, xelk nih vegeriyane. Li vir dayikek heye, yatîk el afiyê. Hela kîf el weda haliyen hon? الوضع حاليا دمار هسه دمار كل شيء دمار الكهرباء كهرباء ما بي مي ما بي مساعدة ما بي شو اسم القرية؟ اسم القرية تل الورد تل الورد وضعنا احنا هنا الوضع صفر لا مي لا كهرب آه، خزان المي ب 50,000 يعبونا اياه تمام قاعدين يعني احنا لا شغل لا شيء جينا على بيوتنا على الارض بيتنا انا بيتي احترق و... وجيته على الارض مدموم لقيته يعني دمار آه بدنا مي بدنا عندنا بير هلا بير الدوله هون بس بده طاقه شغال غطاس وكل شيء فيه بده طاقه بده شيء يشتغل تصلنا المي لهون يعني خدماتنا صفر بنوب يعني آه، آه، الكهرباء شوف طلع هاي كبال الكهرباء ها هاي جينا هيك كلها مقطعه كلها يعني هلا كهرباء ابراسين واصل احنا كهرباء ما في يعني آه، عندنا بتر بده مازوت مازوت ما في يعني خدماتنا صفر صفر ده. على راسي الله يعطيك Belê ev niştecihên gundê Til Elwerd yek ji gundê Zirganê ye. Di navbera Zirgan û Til Temrê de ye. Ew vegeriyane malên xwe. Malên xwe hêdî hêdî serrast dikin lê li kêleka wê daxwaz dikin. Xizmet, av, kehrebe, dibêje xetên karebê hemû li erdê ne. Malên wan tev de li erdê ne ji xwe di encama şerê heft salan de nêzî 20 gund yên xeta Zirgan, Til Temrê heta Kisra tev de li erdê ne. Ji xwe em behsa vegerê dikin. Hêdî hêdî niha niştecihên van gundan vedigerin lê helbet pêwîstiya wan di aciltirîn dem de, zûtirîn dem de bi karebê heye, bi avê heye, bi dibistanan heye. Rewşeke ne baş e, rewşeke xerab e. Daxwaza wan ku him aliyên hikûmetê him rayedarên ku li vê herêmê xwedî li wan derkevin.